Hemen kahvemi yaptım. Notlarımı falan aldım. Bugün yapmam gereken birkaç bir şey vardı aklımdan çıkmasın diye onları not aldım. Kalktım bir kahve yaptım. Saat 12 bu arada. Yavaş yavaş artık kahvaltımı falan hazırlarım. Evde inanılmaz soğuk, ısınmıyor ya. Muhabbet kuşumuz da iyileşemedi bir türlü. Acaba üşüyor mu? Ne oluyor bilemedim. Onu bir veterinere götürmem lazım onu. Dizimin en azından 1-2 bölümünü izleyeyim. Daha sonra şey yaparım. Hem muhabbet kuşumuzun kafesini falan kaynatırım. Herhangi bir bakteri falan varsa gitsin diye. Hem temizlemiş olurum böyle bir güzelce. Bugün evleri süpürüp sileceğim. Şöyle yemeklerim pişiyor. Şurada et pişiyor. Biraz böyle sulu yapıyorum ki ekmek bana yesin. Sekocuğum, ben et sevmediğim için sadece Serkan'a göre yaptım. Şurada çorbam var. Şuna da makarna yapacaktım ama Serkan gerek yok dedi. Yani o yüzden makarna kaldı. Şöyle kendime bir sade duble Türk kahvesi yaptım. Şimdi içeri geçeceğim. Biraz dizi izleyip kahvemi içeceğim. Evleri de temizledim bu arada. Kuşumuzun kafesini de temizledim. O hala böyle birazcık huysuz duruyor. Şimdi onu çıkartacağım. Sıcak su torbasını ısıttım. Şu şalın arasına koyacağım sıcak su torbasını. Kuşu da onun üstüne koyacağım. Özellikle yüksek teknoloji alanında yatırımlar yapmaya başlayacak. İstanbul'u Berlin'le Şangay, Tokyo arasında Saat 2:30 oldu ve ben daha kahvaltı etmedim. Şimdi hemen hızlı kahvaltımı hazırlayacağım. Yani niye böyle oluyor anlayamıyorum bir türlü. Çözemedim yani. Kendimi çözemiyorum. Bu saate kadar nasıl duruyorum? Çok kötü besleniyorum. Siz benim gibi yapmayın. Böyle zayıflamak gibi falan da bir derdim yok bu arada. Hani yanlış anlaşılmasın. Hani zayıflamak istiyor da aç kalıyor gibi olmasın. Sadece böyle aklıma gelmiyor yemek yemek. Şimdi hemen şu yumurtamı koyacağım. Ekmeğimi hazırlıyorum. Minik minik pidelerim vardı. Böyle hani dünden falan kalan. O pideleri böyle dilimledim de şey yapacağım. Pidelerin üzerine koyacağım. Şöyle çok azıcık bir yağ koyacağım. Az yağda pişireyim yumurtayı da. 5 saat sonra da yemek yiyeceğiz. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Sanırım çok su içiyorum. Çok su içtiğim için de açlığımı bastırıyor olabilir bu da. Evin tüm tozunu aldım. Sadece süpürüp silmek kaldı. Ama öncesinde dediğim gibi saat 2.30 ve benim bir şeyler yemem lazım. Çünkü artık tansiyonum düşmeye başladı. Hem şu dizimi izlerim birazcık, bir yarım saat kadar falan. Şunu yerim. Daha sonra hemen evleri süpürür, siler. Daha sonrasında zaten yemek hazırlıklarına başlar. Bu. Sadece. Sanırım bugüne kadarki en iyi çalışma. Belki de içkiyi hak etmişizdir. Açıldığını gördüğüme sevindim Bridget. Sanırım akademideki çoğu kişi sadece içip resim yapmadığını düşünüyor. Bunu nereden çıkardılar ki? Şimdi temizliğe başladım. Biraz enerjim düştü. Bir de hafif bir kırıklık var üzerimde. Bir C vitamini atacağım o yüzden. Şu Redoxon'unkilerden kullanıyorum ben genelde. Bir de bunun şeyi çıkmış. Karamürberlisi sanırım. Böyle mor falan. Bir bakayım da ondan sipariş vereceğim. Bundan çünkü 5-6 tane falan kaldı. İnsanlar maskesiz falan çok gezmeye başladı ya. O yüzden C vitamini bir tık fazla. Yani en azından her gün almaya çalışıyorum. Çok yorgun hissediyorum kendimi ya. Sadece yatak odasını yaptım bu arada. Canım. İyi, C vitamini içeceğim. Sen ne yapıyorsun? Günaydın. Dün annemlere gittim. O yüzden bir şey çekemedim. Şimdi şöyle güzel bir başlangıç yapalım. Daha sonra en azından günümüzü devam ettirelim. Yani kahveyle güne başlamak inanılmaz güzel. Şeye gittik annemle. Annemlerin orada 101 var. Hemen böyle evlerinin yan tarafında. Şu şeyler, Finish'in parlatıcıları indirimdeydi. Yani ne kadardı bunların fiyatı ya? Hatırlamıyorum ama indirim vardı. Annem 2 tane bunlardan aldı. 2 tane bana aldı. Bir 8-10 tane kadar da kendisine aldı. Diğeri de tabii o hemen şeylerin oraya koydum. Stok yaptığımız şeylerin oraya koydum. Bu da dün geldi ben annemlerdeyken. Bu kutuyu en azından diğer poşetleri biriktirip atabilirim. Bir siparişimiz daha var. Omo'nun deterjanlarında indirim vardı. Ondan sipariş verdik. Trendyol'dan da sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şunları aldım. Akmış mı bir şey, ne koktum? Şu Domestos'un hijyenik köpüklerinden aldım. Bir tanesi mutfak için, bir tanesi banyo için. Bir tane şu çamaşır suyu var Domestos'un. Bir tane de Domestos'un şu yüzey temizleyicisini aldım. Bunu zaten ne zamandır denemek istiyordum.
ahşapta falan da kullanılabiliyor olması benim için hani böyle denenmesi gereken bir şeymiş gibi geldi. Yani böyle, çünkü benim parkelerim cilasız olduğu için hani mat, pronta dışında açıkçası çok fazla bir şey kullanamadım. Şunu da dedim bir alayım deneyeyim, eğer memnun kalırsam bundan sonra bunu alırım. Çünkü prontoyu da aldığım zaman, yani pronto ile temizlediğim zaman çok iyi sıkmam lazım ki böyle dalga dalga iz bırakmasın. Şu zaten klasik normal çamaşır suyu, bir de şunları deneyeceğim işte. Ocak davlumbaz fayans, lavabo, duşakabin fayans. Aslında ikisi de fayanslara falan kullanılıyormuş. Öyle yani, şu parlatıcıdan bir tane daha var. Bir de tuz aldık. Bulaşık makinesi tuzu. O da indirimdeydi. O da Piril'indi herhalde. 2 tane de ondan var işte. Öyle yani, şunları götüreceğim. Stoklarını oraya koyacağım. Şundan annem de daha fazla var. 4, 5, 6 tane falan olabilir hatta. Biterse, memnun kalırsam, baktım indirimde değil. İndirime girene kadar annemden gene getiririm bir tane. Bir de dediğim gibi şu Omo'nun şeylerini bekliyoruz şimdi. Deterjanlarını. Onda da 2 tane renkler için olan var. Bir tanesini ben alacağım, bir tanesini anneme vereceğim. Bir tanesi, daha doğrusu annem bir tanesini bana verecek, bir tanesi kendisinde kalacak. Yani. Bakalım, bugün evi temizlemem lazım. Cuma, bugün anneme gideceğim çünkü Serkanların, dün de gittim gerçi. Dün Serkan'la gittik. Annem iftara çağırmıştı. Ben erken gittim, sabah gittim. Sabahın köründe. Sekocuğum da işten çıkınca geldi. Bugün de Sekocuğumun şirket işte iftarı var. Oraya gidecek. Ben de dedim en azından evde yalnız kalmayayım. Anneme giderim gene. Şunları kaldırayım. Şu koliyi böyle, şu poşetlerden falan var böyle kargo şeyleri. Bunları dönüşüme götürüyorum ya, en azından dedim hepsini tek bir tane de biriktirir, öyle atarım. Şöyle çok güzel domatesli kaşarlı bir şey yaptım. Ne bunun ismi? Tost. Saat 2. Bilgisayarda birkaç tane işim vardı. Onları hallettim. Sınava girmem gerekiyordu. Koskoca o kadar güzel ki balkon yaptırmadığım için bir tık daha pişman oldum. Şimdi bir Türk kahvesi yapacağım. Duble ve sade. Kahve içeceğim. Saat 4.30'da annem çıkıyor. Annemlere geçeceğim. Serkan'ı aramam lazım ki geçerken beni unutmasın almayı. Çünkü bir kere unutmuştu. Eve gelmişti ve beni daha sonrasında almaya gelmişti annemlerden. Şöyle güzel büyük bir kahve yapacağım. Midem ağrıyor. Canım sıkılıyor. Sanırım biraz da halsizlik var üzerimde. Su siparişi girecektim. Su girmeyi unuttum. Çünkü saatte 4, her an yani en az 2 saat süre var. O süreçte de zaten yetişmez. Artık bugün 5 litrelik su alırız. Yarına da bakarız. Bir ara şu çatal bıçakların olduğu yeri düzenlemem lazım. O kadar çok karıştı ki. Nasıl oluyor anlamıyorum. Aslında düzenli koyuyorum ama sanırım 3 takım tek bir yerde duruyor ya. O yüzden böyle oluyor. Şimdi birazcık şeker koyacağım kahveme. Çok azıcık. O da midem bulanmasın diye. Şu kahvemi içeyim. Birazcık bilgisayarda takılırız. Bu arada size göstermedim değil mi? Şeyden 90 aldım. Bugünkü girdiğim dersten. Çok şaşırdım. Normalde Serkan'la girerdim derse. Ve sınavlara. Bugün tek başıma yaptım ve 90 aldım. Şimdi girer bir ders daha dinlerim. Daha sonrasında saat zaten 4'ü çeyrek geçiyor. 45 geçe gibi falan da evden çıkarmaya çok karardık. Keşke bir balkonum olsaydı. Çok üzgünüm şu an. Neyse, mutfak camını açarım tamamen. Zaten boydan ya. O da balkon gibi oluyor.
Öyle yani. Kahvede görüşürüz. Temizliği falan bitirdim işte, ne yapayım. Şimdi eve geldim. Annemlerden Seko'cum getirdi. Daha doğrusu Seko'cum geçerken aldı. Saatte 10'a çeyrek var. Hemen zaten şöyle üstüm hala sweatshirt, altım pijama. Çünkü apar topar yaptım. Sadece altımı değiştirdim. Ezgoş'um ameliyat olmuş. Onu aradım. Apandist. Küçük bir operasyon geçirmiş. Apandist ameliyatı. Aslında küçük de sayılmaz ya. Apandist çünkü bir tık tehlikeli. Ezgi'yi aradım. Geçmiş olsun falan demek için. Dün olmuş ve hiç haberim olmadı. O kadar çok böyle oldum ki, üzüldüm ki. Bir önceki gün de beraber Trendyol'dan falan halı bakıyorduk. Ya şu saçlarımın şuraları niye böyle? Bir önceki gün de Trendyol'dan beraber halı bakıyorduk. Ay şarjım bitiyor. Neyse haftaya gelecek zaten. Onu işte artık güzel bir yemek şeyiyle ağırlayacağım evde. Öyle annesiyle beraber gelecek. Gerçi annesiyle falan çağırırım büyük ihtimalle ikisini. 3 kız takılırız artık evde. Öyle yani. Bu vlog da biraz fazla uzadı ve çok karışık oldu sanırım. Ben vlogu burada kapatıyorum. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.